We are going to tell to the Lord, look on the saints and heal the world. Oh Lord of mercy, Dieu de bonté, God of mercy, Dieu de bonté, God of mercy, Dieu de bonté, look on the regarde aux saints, saints heal the world. et guéris le monde. Look on the Regarde saints, aux saints, heal the world. guéris le monde. Heal the world. Guéris le monde. Look on the saints. Regarde aux saints. Epola mantego brashaka. Entuka balize kronda sapre kataladesha. Menduza la monta braga sufresho tale kabalikos. Embalikwasi kelebra katola barakatega. Look on the saints and heal the world. Look on the saints and heal the world. Baleko sabata. Baleko sabata. Balika suparikate barakatoba. Bregade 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 bojaga. Bregade bregade zobarakata. Baloga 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 enkelera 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 brakasopa brakasopa encalabros encalabro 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 bakelarosh bakelarosh Bakelarosha, Embalayada, Embalayaga, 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 Brekosaga, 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 Empaligaradasha, Emparagada, Embregade, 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 Rakata, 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 Beleshaga, Berekaba, Bregedebosa, Bregedosaba, Bregedebosaba, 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 Spirit of God, Le Pataga, Le Pataga, Le Prakata, Le Pataga, Berokada, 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 Rakataka, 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 Beregede. Brekese kotoba, brekese kotoba, brekese kotoba, brekese kotoba, barika subaleka, barakoda basha, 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 bereka supada, brekete lekete, rakata, eboraba, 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 brekadaya, brekadaya, balagada, brekadaya, brekadaya, brekalabosa, balikosa, brekatosa, brekalabosha, entubabra, entudabra, entudabra, bralikata, blarigada, blarigada, bato, raka, bato, raka, bato, regadaga, regadaga, regadaga,
paradabasa, Iko paradabasa, Beko saga, Rekete, Barikata, Rekete, Bakosa, in Jesus' name. Amen. Father, Père, let things return to normal. que les choses reviennent à la normale. Let things return Que to les normal. choses reviennent à la normale. Let things return Que to les choses normal. reviennent à la normale. Let things return to normal. Que les choses reviennent à la normale. Spirit of the living God. Esprit de Dieu. Keko papa to papa. Agotiatianama. Keko papa to papa. Keko papa to papa. Kelo sopradaba. Entudaba. Reko shadababa. Rako soparadaba. Rakate paradaba. Rogo shadala bragada bragada yakaba. Manso kelagete brengele berekete bronda la gabrenda bagajenda la bragata. Impoza gada bragada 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 imbragada bragada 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 imbragada bragada
In the name of Jesus. Amen. In 2 Corinthians 2, Satan should take advantage of us, for we are not ignorant of his devices. The devil can take advantage of any situation. We're going to pray, oh Lord, arise. Oh Dieu, lève-toi. Frustrate satanic advantage Les avantages sataniques over this worldwide pandemic. sur le monde et sur le In any monde. way, Satan is taking advantage of it. Partout le diable Force to pass. Thank you, Holy Spirit. We decree Nous déclarons angelic intervention l'intervention over angélique this worldwide pandemic. dans le monde. Sur le Balekata barikatu shakata. est Brakasu barikata.
In Jesus. Father, spark up a worldwide revival. Let there be revival, an outburst of salvation. De réveil, an outburst of sign. Let this lead to a revival. que cela conduit à un réveil, A revival where people become addicted to scriptures. les gens soient addictés à l'écriture, A revival when people become students and addicts of the world. les gens seront étudiants A de revival when everyone becomes a residue. les gens seront attachés, When everyone becomes a mobile les gens seront force, forcés, a mobile bank, ils seront des a banques, de la mobile Bible, dispenser ils sont les dispensations de la Bible, of scriptures, de les écritures, of the character of God, du caractère de Dieu, of the life of God. de la vie de Dieu. Oh Lord, Oh Dieu, let this pandemic que cette pandémie spark up a revival conduit au réveil in the body of Christ, dans le corps de a Christ, revival of unity, le réveil de a l'unité, revival of love le réveil de l'amour among ministers, dans les ministres, among members, dans les membres, among different denominations. différentes dénominations. Oh God, Oh Dieu, spark up a revival. qu'il y ait de réveil. Oh palabaya badaba, brakaso parada, egele baradaba, ebragadaba, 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 Revival in Asia, revival in Africa, revival in Europe, revival in America. Let us pandemic spark of revival all over the world.
Do them. We want to see that Jesus is Lord, because the Bible says in Revelation that the kingdom of this world has become the kingdoms of our God and of his Christ, and it shall reign forever. Don't forget Isaiah 7:7, Isaiah 8:10 are anchor scriptures. Isaiah 7:7 says, thus saith the Lord, it shall not stand, neither shall it come to pass. Isaiah chapter 8 verse 10, the word of God boldly declares to us, take counsel together, it shall not stand. Speak the word, it shall come to naught, for the Lord is with us. So we're going to lift up our voice and begin to pray. We're going to start with Isaiah chapter 7 verse 7. It shall not stand. Every conspiracy of world leaders, every conspiracy of the Antichrist and his agents, it shall not stand. It shall not stand. You will lift your voice and pray. It shall not stand. All the conspiracies, all their gang up, Epola barabata balabata, leke suparimande barakode. Holy Spirit, after the order of Isaiah chapter 7 verse 7, all their devices, all their conspiracies, all their gang up, all their maneuverings, it shall not stand. Liko plika ponsa klonda biande, manto prasi kosto balarike, onde barushta, leke poraste, iga borasa puta laragata, imbeliva zigelereto, Ancapolara gaziba lataga imbarika so paradeka reko shata barika togo imparaga repatoga rasa pariga beleka tika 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 barikata makoto barika berekoto balaze eka barada ibarika inko pareda leko pretosh maleka pala imbarikata berosaga imbarekoto balea baroshada lekete bragasoba. It shall not stand from the east to the west, from the north to the south. All the conspiracies, all the conspiracies, all the conspiracies tilting towards the new world order, it shall not stand. Lekete bragada, le progadaba, le barigada. Lord, I pray for the world. I pray for the world. I pray for the world. I intercede for the world. I intercede for the world. Lord, I stand against the conspiracy of the new world order, the gang up and the maneuverings. I pray for the world. Le koso baradaba, le baragada barada, le baragada baya, le baragada barash, le kobara, le baraga, le baraga, le baraga, le baraga, le kete bragadaya, le bragada balaba, le bragada bragadaba, rabasuga, entola vrashteba, lentila brotko, malika sopalibariande, malika sopalibariande, le brikoto bashka, imbalaka, imbolosha gabarante, borika supalarande, imbalakata, brogelebosha, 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 lekosa pariara, lekosa pariara, lekosa pariara, rekota livalasha, beringo lodobose, malonde lebragadasa, impota lagadea, leprota gategada, legalagalaga shota, brekata la shoka, brego dagada, brego saka, ma inta broga labarate, brakosa ba, bregade gabalada, bregaladada, bregaladada, masokate baragada, ekoshoba, bregada koto, malekatia, ekasigada, rekete brada, rekete brada, rekete brada, rekete brada, rekete brada, barose, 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 balianza grisho, brontelizaga, melosa prata, Entabe, Balenka Toske, Boraka Skopa, Bereka Toya,
Inkolobozo, Imbalosecra, Eprodayara, Ekoskapala, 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 Brekoskifale, Perikatola, Inkaloshada, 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 Brugale Katola, Esuprandama, Entalozogba, Entalozogba, Eliatandama, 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 Baliko Sopa, Baliko Sopa, Baliko Sopa, Baliko Sopa, Baliko Sopa, Baliko Toros, Bereta, Berikatoba, in the name of the Lord Jesus. Dans le nom de Jésus. The Bible says La Bible déclare, in Hosea chapter 9 verse 14, Osée 9, 14, give them, O God, donne-le au Dieu, what wilt thou give them? que les donnerais-tu? Give them a miscarrying womb Donne-le une vente qui and avorte a dry breast. et des seins desséchés. We're going to pray, Nous Lord, allons prier au Seigneur, in the name of Jesus. dans le nom de Jésus, Everyone toute personne who is involved qui est impliquée in the manifestation dans la manifestation of the New World Order, de l'ordre nouveau, give them a miscarrying womb donne-leur une ventre qui avorte and a dry breast. et des mamelles desséchées. Give them a miscarrying womb Donne-leur une ventre qui avorte and a dry et breast. des mamelles desséchées. Epotababa. Icomadea. Frustrate their process. Fuse leur process. Dislodge their success. Détruis leur plan. Frustrate their process. Tu détruis leur plan. Dislodge their success. Détruis le succès de leur plan. Frustrate their process. Fuse leur procédure. Dislodge their Et success. détruis leur succès. Give them a miscarrying Donne-leur womb une ventre qui avorte and a dry breast. et une mamelle Give them desséchée. a miscarrying womb Une ventre qui avorte and a dry et les breast. mamelles desséchées. Frustrate their process. Fuse leur procédure. Dislodge their success. Détruis leur succès. Mantuba liga Oh, bagaba. Gamatiata. Rega baga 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 baga. Yaradosa balabalete le balabalaba. Manteli brado shalamon zakriande bontaba. Esilo sacropratiale. Leteli bado sacramante balibas. Le cosa baranda. Ingro baraba zogelesha. Braco da la bayanta. Imbaro casa. Le broza gadeba. La cosca paliande. Bocadibra da bayanta. Bobo rabayate. La brocha gada. Igabo Dagade Bragadea Bracosa Gada Maconda la Brecata Lekete Brogodos Mandele Bragada Breto la Gaba Bregoza Gaba Lekaba Grande Rechonda Ligatikaba Lekete Gaba Bragada Mokoso Bara Ekalabra Ekalabra Lekete Brogoba Lekete Brogoba Radada Bragada Bragada Yetebonza Ikabala da Bragada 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 Bala Eprodaba Ekalabala Bala Sagala Bragada Bragada Baloda Ekele Bragada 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 Yelegada Bragada Ipala Lagada La Brogodo Balagada Lagada Manso Paladabas Impolodobasa Impalagadosa Impologodasa Impalagadosa Imbologotaleva Bragada Brotaba Bragada Brotaba Bragada Brotaba Ragaza Balada frustrate their success. Fuse leur succès. Frustrate their process. Fuse leur procédure. Dislodge their success. Détruis leur succès. Frustrate their process. Fuse leur plan. Dislodge their success. Détruis leur succès. In the north, au nord, in the east, à in l'est, the west, à l'ouest, in the south, au sud, in Asia, en Asie, in Europe, en Europe, in America, en Amérique, in the Middle East, en Asie in mineure, Africa. en Afrique. Frustrate their process. Fuse leur procédure. Dislodge their success. Détruis leur succès. Every satanic Toute manifestation manifestation of the satanique New World Order. dans le nord nouveau. Bada bada bada. Bada bada bada. Bada bada bada. Bada bada bada. Parada bada bada. Bada bada bada. Eko palada baya. Eko padalada. Eko balada. In Numbers chapter 10 and verse 35. Verset 13. In Psalm chapter 68 Dans Psaume, and verse 1. verset 1. Let God arise. Que Dieu se lève. Let his enemies be scattered. Et que ses ennemis se Barikato baragadaya. Masokanamaya. Rekoto balabalaba. Milono sosolia. Rekoto balabalaba. Aganosiadi. In the botaba. Abradum In the vedouche. botaba. Abradum vedouche. In Jesus' Dans name. le nom de Jésus. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. In Jude Dans Jude 1:6, 1:6, it says the angels il dit l'ange which kept not their first estate, et qui l'a gardé but left their habitation, et qui a laissé les as habitations, he reserved et il a réservé in chains under darkness dans les ténèbres until the judgment of the great day. jusqu'au jugement We're du going to grand pray. jour. Nous allons prier. Everyone Toute personne
who is involved qui est impliqué in the manifestation dans of la the new world order. manifestation du l'ordre nouveau. Oh God, reserve Dieu. them in chains. Reserve them in chains. Donne-leur un jugement. Reserve them in chains. Réserve-leur un jugement. Reserve them in chains. Réserve-leur un jugement. Everyone involved, Toute personne impliquée, every gadget already conspired, toute stratégie qui a été conspirée, anyone already conscripted, toute personne qui est élaborée, involvement in the new world qui est order. impliquée dans l'ordre nouveau, Father, reserve them in Père, chains. réserve-leur un jugement. After the order of Jude 1:6, Après l'ordre de Jude, until the judgment of that great day, jusqu'au grand jugement, reserve them in chains. garde-les en chaîne. Boke palara, Masinakoe, in swandaratos, Abrivonde siata, beki pronda balikas, Romino Cromandizozo, bokradianto baradayaka, Esianda Lukramindo Ha, in the brozagaba, Brazuzege, baloso pradagayata, Akromania Luka in Sande, tagatagataga, Roseli Gede, bareshu Sukana garabaradeza, Lamando Ha, in borosagaba, Aparuzeito, brekoto la Granilo baradash, Tonda in Makazo, borozagadea, Roseli Krondosha, bakopra itaga, Elendo Saza, eleko sobra, Bayande Hoho, brando zagabarada. Ababaro Sakina, Miloroshe Tenigrohosa. Lord, I see them being uprooted. Père, qu'ils soient déracinés. I see them being Je uprooted. les vois déracinés. I see them being Je uprooted. les vois déracinés. I see them being Je uprooted. les vois I déracinés. see all their manifestations Leurs manifestations coming to naught, coming to nothing. anéanties. Brekoso baradabaya, Masoko balete. brekata balabalaba, Agromadi zozo. malekatu sabrade, Vrenu saksia. impelimon kradash, Ikromadia. bekota briandega, Zozo kromanina bekota kosh. briandega, Ledende dende. lekilobro Abaruka sagaba, sonde. impolorabayaladash, Ikrofatorikadosh. entilabro jagabalada, Elolobo sekeneanda. imbalaka subregadea, Mazondolobo shakandi. rekonda badea, Endolo sobali imborabayala de gabadas, Mazandolo bero yokani. tagaba, Horada. bero tagaba, Zeko baha. meto paradea, Meso kolibaya. ekado balada, Elelele kondazi. ekalodaba, Iko balele embalagadaya, Predi lekoso fohase. baliande, Rashinando belika likroma. vrata gata, Endo soyayi. belika vrata vrata, Mandele so kalebaha. belika vrata vrata, Ravele kososo. belolololo dabaya Endolo dabash, sopale. belololo dabadash, Akabalia dodo. belololo badaya Sonda dabash, makebo. egalada, Akabe. egalada, Akabe. egalada, Akabe. egalada, Horatado. brakoso Zeko palada, shatea. lekete Meno barakino zo. brekete, brekete, Masali gando brekete, shadia brekete, goha. brekete, Brezeze brekete, koya. brekete, Lekrotadi brekete, adush. brekete, Eko brekete, balelele. brekete, Masami brekete, yotota. makoso brakata, Akrobadila zo. makoso brakata, Samula liya makoso tete. brakata, Ora da brekete, bonza. brekete, Rushania brekete. longa. Mino In the name of sokaya. Jesus. Dans le nom de Finally, Jésus. we are going to pray. Nous allons prier. In Isaiah 54 verse 15, Ésaïe 15. the Bible says they La shall Bible surely déclare. gather. Ils se rassembleront. Isaiah 54, 15. Ésaïe They shall 15. surely gather, but not by me. Ils seront rassemblés non par As moi, many as gather mais comme ils sont rassemblés, together against thee, they shall Ensemble. fall for your sake. ils se tomberont pour votre. The power of the new world order L'ordre du nouvel fall monde for our sake. tombe pour notre bien, Fall for our sake. tombe pour notre cause, Fall for our sake. tombe pour notre cause, Fall for our sake. tombe pour notre cause. Likoso palikata. Azona yatema, Randu o bragada. gramizosa, Brakosa parada. abradio come, Mentola bragadasha. masalo kayanazo, Bregada badaba. oriade de sha, Bragade balada. provedi somante, Manko paligalaba. asona lima kayanos, Lenkasivra gadaba. orege zozunda, Interbereketo barakata. resekuna limato, Rekoso baradaba. habarege de zua, Legadi barada. krobila soso Makoso balada. namaya, nelolonte, Fall for our sake. et tombe pour notre Monka cause. paligaba. Mazeyata, Lekodo bragada. Mezegede, Holy Spirit. au Saint-Esprit, Maleka tu bragada Akabalato bagalekoska. yanazo. Lemonskaba. Igromodesh. Ingorondaga. Inalakosa. Imasobarikate. Abranidoho. Beli balizo logoda. Mezozoniata. Beli balizo godoya. Kromi. Lekosa baradia. Inalondo baza. Fall for our sake. échoue pour Fall notre for our cause, sake. tombe pour Fall notre for our cause, sake. échoue pour Fall notre for our cause, sake. tombe pour Fall notre for our cause, sake. échoue pour notre cause. Bokalabalash. Mazenoya, Malebradash. Inagromanish, Bregadabadash. Abanoloto, Bregabaladash. Basikayanda, Bregabaladash. Melodoza, Bregabaladash. Melekobaha, Mantola balagada baladas. Mazezeko Bregadagada bregadebos. Oradamakobasa, Maleka sobragada. Mezonoloto, Bregede baladamonta. Graninonosa, Belegede brogodosa. Indaloka bandezo, Bregede beledebosa. Brisa Bregede kanodoya, lebedebosa. Melendo soso, Bregede beledebosa. Granilodosa, Bregede beledebosa. Elagabindo Bregede soso, beledebosa. Kroyanilo soso Bregede kamana, beledeles. Edozizi Bregede kado, legede badash. Eko Bregede dadaziazi, legede badash. Enoloto Bregede legede bandaha, badash. Madeliko Bregede legede badezo, badash.
Brandalaba, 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 Brangalosa, Bregaledes, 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 Balikosa, Bragila, Bragila Bosha, Bragila Bosha, Bregalemonsa, Bregalemonsa, Bregalemonsa. Blessed be your name. Que ton nom soit béni. Father, in the name of Jesus, Père, dans le nom de Jésus, we come to you today. nous venons à toi maintenant. Thank you for answers. Merci pour les réponses. Thank you for answers. Merci pour les ossements. Father, we decree, Nous déclarons, lifting up our voice against the New World Order nous élevons notre voix contre le and monde all nouveau its manifestation and et accomplish. leur manifestation. After the order of Isaiah 7:7, Après l'ordre de Ésaïe we 7, decree it shall not stand. cela n'arrivera pas. After the order Après l'ordre of Hosea de 9:14, Osée 9, give 14, them a miscarrying womb and a donne-leur dry une ventre qui breast. avorte et un mamelle desséché. After the order Après l'ordre, of Isaiah 54:15, Ésaïe 15, may they fall for our sake. qu'il tombe pour notre We cause. decree, O God, Nous déclarons au Dieu, our ears shall hear, notre oreille our entend, eyes shall see nos yeux verront the extinction of Babylon, la fin de Babylone, the extinction of great la Babylon, fin de la grande the Babylone, extinction of the orchestration of hell. la finition des Father, œuvres we de thank you l'enfer. because the works of hell shall not Te stand. disons merci parce que les œuvres de Your l'enfer word ne says, tiendront O pas. God, Ta parole speak déclare, the counsel, it shall come to naught. parler et cela n'arrivera For pas. God is with us. Dieu est avec nous. Father, we thank you for answers. Père, nous te remercions pour les As we go ossements. into warfare today, Nous allons dans le we combat, decree that their plans will be que frustrated. le plan soit frustré. Your word says in Job chapter 5 verse 12, Job chapitre 5 verset that you 12, frustrated, you disappoint the device of the il a crafty, détruit les projets des and their méchants hands cannot perform their et leurs mains ne enterprise. peuvent pas accomplir leurs œuvres. Father, we stand upon scriptures Père, nous étonnons sur la and we parole decree, oh et God, nous you disappoint demandons their au Dieu device. que leurs œuvres soient détruites, Disappoint their que leur device. projet soit détruit, Disappoint their que leur device. projet soit détruit, Disappoint their que leur device. projet soit détruit, May their hands not perform their que leurs enterprise. mains n'accomplissent pas leurs œuvres. Thank you, Father. Merci Père. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. The sick. Priez pour les malades. And I believe God for healing and miracles Il y aura les miracles to happen. se passeront. If you are believing God for healing, Si vous croyez en Dieu pour la guérison, anywhere you are, partout où vous êtes, I'm going to pray seriously against the virus, je vais prier contre le virus, against coronavirus. contre le virus corona. I'm going to pray. Nous allons prier And I believe God for et miracles. Dieu fera des miracles. God is a miracle worker. Dieu fait des miracles. Everyone afflicted Toute personne qui est affligée with the virus, avec le virus, I want to come against coronavirus. je viens contre le virus In corona the name of the Lord Jesus dans le Christ. nom du Seigneur Jésus. Anyone, anywhere in the world Toute personne dans le monde who is afflicted with that qui est virus, affligée avec le virus, or you know anyone et vous connaissez quelqu'un afflicted with the virus, qui est affligé avec le virus, with all its attendant symptoms, avec tous les symptômes, problem with your respiratory organ, les problèmes avec la respiration, the problem with a high temperature, avec les températures qui s'élèvent, with nausea feelings, et toutes, the flu, whatever symptom, quels que soient les symptômes, the Lord rebuke you. le Seigneur te réprimande. I come against Je coronavirus viens contre le virus corona and its et symptoms. tous ces symptômes. I command you, Je te commande, leave the people. sors de la vie des gens. Everyone who is infected Toute personne qui est infectée anywhere around the dans world, le monde entier, we command the virus, go! nous commandons de sortir. Come out of their body, Sors de leur corps, come out of their sors blood, de leur sang, come out of their system, sors de leur système. go back to where you came from. Retourne d'où tu Let viens. coronavirus leave your body, Le coronavirus, sors de ton corps, leave your loved ones sors de ta bien-aimée. right now. Maintenant, That sore throat, c'est all the problème de attendant sotage, symptoms of the tous virus, les symptômes du virus, instantly instantanément. leave your system. Quitte ton système, Instantly instantanément. leave your system. Quitte ton système. Whatever other sickness you have, Quelle que soit la maladie que Jesus vous is avez, healing you. Jésus te guérit. Place your left hand where the problem is. Mettez votre main gauche là où il y a le problème. Touch the device you are watching from with your right hand. Et touchez votre écran, Your phone, your tab, votre your téléphone, laptop, votre your tablette, TV. votre télévision. I command Je commande cancer to leave your body. cancer de quitter. Pray for everyone with a heart Je prie pour disease. toute personne qui a ce I problème command it to disappear. de disparaître. I rebuke tumor. Je reprends le tumeur.
There's a little child, since the child was born, the child has not walked. Il y a un enfant qui n'a pas marché. As I'm speaking, someone is watching me and the child is in the room. Quelqu'un me regarde et l'enfant est dans la chambre. Lay hands on that child. Imposez la main sur cet enfant. I command the child to rise up Je commande à l'enfant de se lever and walk. et marche. God is healing people with spinal cord Le Seigneur pain. guérit les gens des problèmes de moelle épinière. God is giving somebody a new kneecap. Le Seigneur peut donner à quelqu'un un nouveau genou. From the crown of your head to the sole of your De feet. ta tête jusqu'à tes pieds. As I call the name Jesus, Quand j'invoque le nom de Jésus, healing, sois guéri. deliverance, La délivrance, intervention l'intervention will touch your body, touchera ton corps, touch your life. touchera ta vie. In the name of Dans Jesus. le nom de Jésus. In the name of Dans Jesus. le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Dans Jesus. le nom de Jésus. In the name of Dans Jesus. le nom de Jésus. Be healed Sois guéri in your body, dans ton corps, in your mind, dans ta pensée, in your bone, dans tes os, your tissues, dans tes tissus, your dans tendons, tes tendons, your dans tes sinews, sinus, your dans ligaments. tes ligaments. Be healed. Sois guéri. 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 You are free. Vous êtes libéré. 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 Right where you are. Partout vous êtes. Right where you are. Partout vous êtes. You can begin to examine yourself. Examinez-vous. Hallelujah. Bénissons ton Saint-Nom. Father, we thank you for miracles. Merci Père pour les miracles. Whatever deposit Quel que soit le dépôt in your body, dans votre corps, powers les puissances of hell, de l'enfer, marine powers, les puissances des eaux, witchcraft spell, les puissances de sang, come out sort in the name of Jesus. dans le nom de Jésus. Healing power, La puissance de la guérison. healing power, La puissance de la guérison. healing power, La puissance de la guérison. deliverance power, La puissance de la délivrance. deliverance power, La puissance de la délivrance. in the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Thank you, my Father. Merci. Jesus' name. Dans le nom de Jésus. Blessed. Here are the corona patients. Anywhere in the world, anywhere, we send the healing power of God. Touch! Amen. Touch! Amen. In one night, see God rubbishing coronavirus. This is the cure. This is the only cure. People are locked down because healing anointing is silent. People are not locked down because there's a virus. People are locked down because the healing anointing is silent. Let them permit us to pray. I come against disease. Toute forme d'infirmité, I come against infirmity. contre les infirmités, I come against affliction contre les afflictions in your head. dans votre tête, That constant banging cette migraine dans la tête, in your head. dans votre tête, Disappear permanently now. disparaît permanemment. 61 people have been healed of ulcer, 66 personnes sont guéries de l'ulcère. kidney stones. Problème du rein Disappear. disparaît. Ovarian cysts, Toute ovarian 6, tube blockage, les blocages de tubes, tumor, les tumeurs, fibroid, le fibrome, cancer, le cancer, HIV. le VIH. Somebody has a boil by the buttocks. Quelqu'un a un bouton The au niveau buttock, des there's a fesses, boil. un bouton au niveau des You are fesses, in excessive and extreme et pain. tu as dans les douleurs. I command the boil Je commande le bouton disappear. de disparaître. Someone has a rotten feet under your feet. It's going Quelqu'un rotten. a des pieds qui sont pourris. Be healed. Soit- Command mental insanity to Je go. commande des problèmes de mental de quitter, I command paralysis to les disappear. paralysies de quitter. From the crown of your head to De the ta sole of tête. your feet. Be healed in the name of Sois Jesus. guéri dans le nom de Jésus. The power of God make you whole. La puissance de Dieu te guérit.
The power of God heal you. La puissance de Dieu te guérit. The power of God touch you. La puissance de Dieu te The touche. power of God touch you. La puissance de Dieu te The touche. power of God touch you. La puissance de Dieu te The touche. power of God touch you. La puissance de Dieu te touche. Power of God touch you. La puissance de Dieu te touche. Power of God touch you. La puissance de Dieu te touche. Be healed in the name of Sois Jesus. guéri dans le nom de Jésus. You are free. Vous êtes libérés. You are free. Vous êtes libérés. You are free. Vous êtes libérés. Votre main droite. We command Nous commandons the yoke of le infirmity, joug de l'infirmité, of disease, des infirmités, this moment en ce moment, disappear. disparaît. Every trace of infirmity in your Toute body, trace d'infirmité dans votre corps, in your life, dans votre vie, be it bodily affliction, toute affliction du corps, financial affliction, l'affliction de finance, mental affliction, any affliction whatsoever, disappear. disparaît. The Lord is healing you. We command cancer, Nous commandons le cancer, we command nous growth, commandons les tumeurs, we command nous fibroids. commandons le fibrome. There's someone who has hemorrhoids. You are bleeding profusely. Quelqu'un qui est en train de couler le sang, You are bleeding qui profusely. coule le sang, I command it to je stop. commande de stopper, I command ache, backache to go. que les problèmes de derrière sortent, I declare blindness and deafness and dumbness to disappear. disparaît. Jesus makes you whole Jésus te guérit. from the crown of your head. Ta tête, Even strange demonic dreams. même les God says setting you free from strange vous êtes demonic libérés dreams. des Be free by the power of Sois God. libéré par la puissance Right de Dieu. now, Maintenant, the hand of God make you whole. la main de Dieu te guérit. Every aspect of your life. Il y a le mariage qui est balancé. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. Your time has come. Votre heure a sonné. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. Je veux prier pour vous. That you will not miss it in life. Que vous n'allez pas rater la vie. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. You are free. Vous êtes libérés. You are free. Vous êtes libérés. In Jesus' Dans name. le nom de Jésus. In Jesus' Dans name. le nom de Jésus. Thank you, Lord. Merci Père. Thank you, Lord. Merci Père. Thank you, Lord. Merci Seigneur. If you are believing God for a miracle of healing in your body, Dieu, pour un miracle, whatever infirmity it is, quelle que soit l'infirmité, Jesus told me many years ago Jésus m'a dit, when he appeared to me, quand il m'a parlé, he said, whenever you pray for the sick, quand tu pries pour les malades, I'll be there. je serai là. And that's what has given me confidence Et c'est ce qui me donne la and confiance assurance et l'assurance to confront sickness and disease. pour terminer. That encounter. I'd like you to place your left hand where you have the Mettez symptom votre main gauche, là vous avez votre symptôme. and stretch your right hand to the gadget you're watching me Mettez from. votre main droite à l'écran. You know anyone who have symptoms or anything, place your hand where you feel they have the problem Mettez votre main gauche and stretch your right hand to the gadget. et tendez votre main The droite TV, à votre the télévision, iPad, à votre iPad, the tab, à votre the tablette, phone, à votre téléphone, the laptop. à votre ordinateur. I exercise dominion J'exerce over la sickness. dominance sur les maladies. Ulcer is gone. L'ulcère est parti. I rebuke ulcer. Je réprimande l'ulcère. Somebody's been healed of rheumatism, Quelqu'un est guéri des os, rheumatic pains. douleur des os. Mrs. Abigail, Mrs. Abigail, rheumatic pains gone. douleur du rhumatisme, du cœur. Jesus says you are whole. Jésus dit que tu es guéri. Right where you are. Partout où vous êtes, I speak healing into your body. je déclare la guérison sur votre vie. I decree be healed Soyez guéri from the crown of your head to the sole of your de feet. ta tête à tes pieds. Every one of you hearing the sound of my Toute voice, personne qui écoute le son de ma voix, be healed. soit guéri. Be healed. Soit guéri. Anywhere you are in America, Partout où tu es en Amérique, London, en Hollande, Kenya, au Kenya, any part of Asia, partout en Asie, Malaysia, Dubai, en Asie, Tanzania, Dubaï, Australia, en Australie, Italy, en Germany, Italie, Paris, en Allemagne, Holland, Paris, en Hollande, Denmark, Danemark, Gabon, au Gabon, Spain, en Espagne, any part of the world, Nigeria, dans le monde, au Ghana, Nigeria, au- South Africa, en Centrafrique, any part of the world, partout dans le monde, Cameroon, au Cameroun, any part of the world, partout dans le Senegal, monde, au Sénégal, Gambia, au Gambie, any part of the world, partout dans le monde, I decree je déclare, be healed sois guéri from the crown of your head de votre tête to the sole of your feet. jusqu'à votre pied. I rebuke Je disease. commande contre les maladies, I rebuke affliction. je réprimande l'affliction, I rebuke cancer, je réprimande le cancer, tumor, les tumeurs, le HIV, VIH, hepatitis B, toute forme d'hépatite,
ovarian cyst, ovarian 6, pelvic inflammatory disease, toute forme d'infraction, tube blockage, tout blocage du tube, low sperm count, les problèmes de sugar diabetes, les diabètes, kidney les stones, problèmes du corps, liver les sclerosis, problèmes du foie, stroke. le paralysie. Come out! Sors. If you couldn't hear, begin to hear. Commence par entendre, Couldn't see, begin to see. commence par voir, Couldn't speak, begin to speak. You couldn't walk, parler. rise up, Lève-toi, be healed. sois guéri. Jesus make you whole. Jésus te guérit. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus. Your time has come. Ton heure a sonné. In Jesus' name. Dans le nom de Jésus.